bishasha kuri Axe ya Vibes TV, iteka ryawe, iteka ryanje, iteka ryacu, ukwemera kuvyara ubuzima. Kuva muri kuno kwezi kw'icumi, kaze muri benshi dukurikirane ibiganiro ku bibazo bijanye n'ubuyobokamana n'ukwemera muri rusange. Patiri Inyasi Nkurunziza kumwe n'abatumire biwe bazodufasha kwemera twiyumvira no kwiyumvira twemera, kugira ngo kwemera kuvyara ubuzima koko ni kare mu kwezi, kabiri mu rurimi rw'amavukiro na kabiri mu rurimi rw'igifaransa muvukanye. Haraho oba bibaza ko ukwemera ari ubujuju canke ari kubanza gushira ubwenge mu karuhuko ihibambewe. Kaze twigishanye, twibarize ibibazo hamwe, twongere tubitorere inyishu kugira ngo twoye kuba mu bunebwe canke kugenza umutwe nk'uruyuzi. Akabirya rero tuzobaronderera n'abatumire mu vy'ubuyobokamana, abatumire banonosoye ivy'amashengero n'ivy'ukwemera, kugira ngo ibiganiro ntibizogucike nufyonde kuri sabo. Kaze mwese dukurikirane ikiganiro gishasha ndemera nkiyumvira, ndiyumvira nkemera. Ni kuri Axe ya Vibes TV, iteka ryacu twese, ukwemera kuvyara ubuzima.